Բարեւ։ Բոլոր գիշեր ռմբակոծումի ձայներ, ձայները չկեցան, շէնքեր փլեցան, մէջտեղերը շատ մարդիկ իջան, վերջաւորութեան օդանաւները սկսան։ Առտուայ դէմ ատքան ցածէն թռիչքներ կատարեցին, որ ատքան զօրաւոր ձայնով մը, որ ես ըսի՝ առտու ելլեմ ականջիս թմբուկները պայթած են։ Բայց փառք Աստուծոյ, չեն պայթած, դեռ տեղն են։ Լիբանանցին ասանկ բան մըն է։ Գիշերը ատ վախով մինչեւ առտու նստանք, TV-ին դիմացը նստանք, բայց առտու կ'ելլենք, բայց ստիպուած ենք, որովհետեւ կեանքը կը շարունակուի։ Նեղուած ես ալ, ուրախ ես ալ, վախցած ես ալ, կեանքը պիտի շարունակէ եւ ստիպուած ես կեանքին հետը կապ պահել, քայլ պահել, որովհետեւ օրը անանկ ասանկ պիտի դառնայ։ Առտու ելայ, ինչ տեսնեմ, ծաղկավաճառներուն քովը ատքան գեղեցիկ ծաղիկներ դրուած են, որ գոյն-գոյն, որովհետեւ այս շաբաթ մեր երկրի մայրերուն տօնն է։ Հիմա բոլոր մայրերուն տօնը կը շնորհաւորեմ։ Մայր մը ծաղիկով կամ նուէրով, ասանկ բաներով չ'ուրախանար, բայց նորէն ալ աղուոր է։ Մայր մը, երբ որ ստանայ նուէր մը, ծաղիկ մը իր զաւկին կողմանէ, ասա շատ աղուոր բան մըն է։ Բայց միւս կողմանէ մայրը կ'ըսէ. «Տղաս կամ աղջիկս, ասի բերելու դուն քեզի բան մը առնէիր», եւ իրաւ է կ'ըսէ, եւ սրտով կ'ըսէ, ես ասոր կը հաւատամ։ Զաւակները բայց կը կարծեն, որ պէտք է որ պարտականութիւն մըն է, մաման աս բառը ըսաւ, ոչ, մաման ատ բառը չըսէ։ Մօր մը համար իր զաւակը ամենագեղեցիկ զաւակն է, ամենախելացի զաւակն է։ Բայց երբեմն մայրեր կ'ըսեն. «Աս ինչին աղջիկ կամ աս ինչին տղան քեզմէ լաւ է, նայէ ատի ինչպէս է»։ Հոս զաւակը կը նեղուի, բայց մօրը ըսածը ատի չէ։ Մօրը համար իր ոչխարը ուրիշին առիւծէն աւելի աղուոր է, աւելի լաւ է, աւելի գեղեցիկ է։ Բայց զաւակը կը կարծէ, որ դեմարկութիւն տրուեցաւ, ոչ, դեմարկութիւն չի տրուիր։ Եթէ ատ մօրը հարցնել ըլլաս, իր զաւակն է ամենալաւը, ամենախելացին, ամենաիմաստունը, ամենալաւ տեղեր հասնել իր զաւակին կը վայելէ։ Բայց զաւակները երբեմն ասի նիւթ կ'ընեն մեծնալէն վերջը. «Դուն ինծի ժամանակին ասանկ ըսիր»։ Չէ, սխալ հասկցած ես, ատի ատանկ չըսուեցաւ։ Ամենայն դէպս, մայրերու օրը աղուոր տօն մըն է, բայց մայրերը միայն մէկ օր պէտք չէ յիշուին։ Տարին 365 օրը մօրը տօնը պէտք է ըլլայ։ Տօնը ըսելով ալ տեւական մայրիկ, մայրիկ ըսել չէ, այսինքն՝ երթալ, գալ, ընել, հարցնել, որպէսզի հարցնել, պէտք եղած բաները ընել, ասկայն ասկէ աւելի մայր մը չ'ուզեր արդէն, ինչո՞ւ պիտի ուզէ։ Երբեմն կ'ըսեն մեծ ծնողն է մայրը, թէ բերողն է։ Ես կ'ըսեմ՝ մայր մը մեծ ծնողն է, ով ըլլայ թող ըլլայ, ինչ պարագաներու տակ ալ ըլլալու ըլլայ։ Պզտիկ մը բերելը դիւրին է, բան մը չէ, մի քանի ամսուայ հարց է, բայց ատկէ վերջը մեծցնելը կայ, անոր կամքին երթալը կայ, անոր ակռան կայ, տաքութիւնը կայ, աս կայ, ան կայ, մայր ու մօր մը անքնութիւնը կայ, բայց ասի կարծես թէ ստիպուած է մայր մը։ Հա, ստիպուած է աս զաւակը բերի, բայց մեծցնելէս վերջն ասանկ ուրախանամ քիչ մը զաւակովս, որ ես ալ մեծցուցի, զաւակս դէմ դրի։ Ամենայն դէպս, ամենալաւ օրեր կը մաղթեմ, մեր երկրին ալ հանդարտութիւն։ Ինչ ըսենք, ինչ ըսենք, ամէն բան լաւ ըլլայ ըսենք։ Բան մը չենք կրնար ըսել, որովհետեւ պատերազմին հետեւանքը դեռ յայտնի չէ։ Լաւ օրերու կը յուսանք, լաւ օրեր կը մաղթենք, բարի օր ըլլայ, մնացէք բարով։